tayo. Ano itong manok? Pangit ng service dito. Alin pa, sir? Oo. Kali. Ano tayo? Kanin? Luto manok. Nakain ka ba kanin? Gold, McDo. Ito, umbrella. Sir JR? JR po?